Ngamanye amaxesha kuye kwenzeke xa ufuyile uba kunyanzeleka uba usebenzise ezinye ii-methods zokukhupha inkomo ekrwada ehlaba abantu, ekhaba abantu, eleqa nabantu abazama uyinceda. Ayingeni diphini, ayinqandeki. Kule video sikwazile ukubona 270 xa ubethe elungwini lentama iwa kuloo ndawo ime kuyo, akho kungcutheka, akho uva kabuhlungu uba siyazithanda ezi zilwanyana sisifuyile. Emveni koko sisebenzise yonke inyama ekhoyo eluswini, yonke inyama esengomeni iyasebenzisa iyadliwa, kwantloko yankomo kulo. Akabuye.